Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥснытәи абанкқәа русушьа азҵаарақәа ирзааҭгылеит атәыла ахада иусбарҭаҿы имҩаԥгаз аилацәажәараҿы. Ешыра аазыргәамҵуа абзазаратә зҵаарақәа рыӡбара шымҩаԥысуа еиликаауан иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ирыԥсыхәоузеи ашәыр иаԥырхагоу аптқәа? Ҳапрограмма анҵамҭа ҷыда. Абанкқәа русушьа азҵаарақәа ирзааҭгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Иазгәеиҭеит амилаҭтә банк иалнаршахьоу шмаҷым аԥара еикәыршара аиманшәалара аус аҟны, аха ишыҟоу иӡбатәу апроблемақәагьы. Ажәабжь ацылҵоит Елана Лашәриаԥҳа. Аилацәажәара аартуа Аԥсны Ахада иҳәеит, амилаҭтә банк аусураҿы ишыҟоу алҵшәа бзиақәа, аха уи ишаанамго аихьӡарақәа рыҟны иаангылатәуп ҳәа. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит ари азҵаараҿы ишмаҷым ауадаҩрақәа, урҭ зегьы рҭыԥ ишықәҵатәу. Избан акәзар, абанктә система ахәҭак ахьала иахьыԥшуп аекономика аҭышәынтәалара. По тем работам, которые проводились, проводятся и необходимо и в дальнейшем проводить в части, касающейся работы нашей национальной банковской системы. Есть определённые положительные результаты, но это не говорит о том, что мы должны успокоиться и сидеть сложа руки и почивать на тех результатах, которые мы имеем. Поэтому последняя наша встреча, то, о чём мы с вами говорили, соответствующую информацию о положении дел и в сфере коммерческих наших банков, Сбербанк и в целом та работа, которая проводится сегодня Национальным банком, нацеленная на то, чтобы совершенно по-другому были бы построены работы, направленные на предмет реальной работы в финансовой сфере. Амилаҭтә банк ахантәаҩы Беслан Бараҭелиа иҳәеит, абанк аусура зегьы хықәкы хадас ишамоу акредиттә политика аларҵәареи аԥара еикәыршара алҵшәа бзиақәа аанашьҭуа аҟаҵареи, аха убри аан иара имӡеит ари аҩыза амҽхак ҭбаа змоу ахықәкы анагӡара шыуадаҩу иахәҭоу афинанстә ресурсқәа ыҟамкәа. Аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба Беслан Бараҭелиа диазҵааит акредитқәа рыргьежьра шԥамҩаԥысуеи ҳәа. Убри аан амилаҭтә банк ахантәаҩы иҳәеит, ирықәыз ауал аҟынтә абжа шадыркхьоу, иаанхазгьы лассы ишдыргьежьуа. Аграфик инақәыршәаны, ауал 700 миллион мааҭ зегьы арктәуп 2020 шықәсанӡа. Беслан Бараҭелиа аилацәажәара иалахәыз ирзеиҭеиҳәеит апроцент хашәала атәгьы. Процентные доходы в прошлом году за 9 месяцев 115 миллионов рублей, в этом году 149 600, почти 150 миллионов. На 33 миллиона рублей увеличены процентные доходы. Это связано с расширением кредитной политики Банка Абхазии, увеличением кредитного портфеля. За доходы от реализации монет у нас вот на 9 месяцев меньше, чем в прошлом году, 15 по сравнению с 20, но в этом году будет больше, потому что сюда не попали огромные объёмы продаж монет, которые были в октябре этого года. Это связано с представлением Банка Абхазии на выставке монет тоже, и также, значит, спросом, который после этого появился. Более 700 монет за один месяц мы реализовали. Беслан Бараҭелиа иажәақәа рыла, акассатә ԥара еикәыршара иабзоураны жәымз рыҩныҵҟа амилаҭтә банк 38 миллион мааҭ иреиҳаны ахашәала иуит. Убри аан иара иҳәеит, уи еиҳаракгьы абанк бжьаратә операциақәа ишрыбзоуроу. Дырзааҭгылеит Аԥснытәи абанкқәа ааба русушьагьы. Кредиты, предоставленные Банком Абхазии на 1 октября 16 года, составляют миллиард 607 миллионов. За прошлый год было миллиард 89. То есть, по сути, кредитование экономики увеличилось, вот Адгур Амиранович спрашивал, на 600 миллионов рублей за этот год. И эти деньги попадают в кредитные организации, а кредитные организации, соответственно, предоставляют уже лицам физическим и юридическим, тоже будет предоставлена таблица. Иахьатәи аамҭазы акарта аԥра зку ауааԥсыра рзы иалагалоуп ахархәаратә кацкәыр захьӡу. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны акартақәа рхархәаҩцәа аулафахәы еидкыланы иргарц рылшоит. Иахьатәи аамҭазы ари амаҵзура рхы иадырхәахьеит 1700-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра. Программа предусматривает получение шести зарплат или шести пенсий при наличии поручителя ещё из организации. Например, если зарплата 10 тысяч, человек может 60 тысяч кредит взять, и в течение года по пол зарплаты, по 5 тысяч он выплачивает. на первый месяц процент 1200. Аҳәынҭқарра Ахада иԥылара иалахәыз рҿаԥхьа дҵаны иқәиргылеит иргьежьӡамкәа иаанханы иҟоу акредитқәа аамҭа кьаҿк иалагӡаны рылхшьа амҩақәа рыԥшаарц азы. Иазгәеиҭеит, акредитқәа рыргьежьра згәы иҭам рганахьала апрокуратура хада аусҭҵаара хацнаркыр шакәу. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит ари азҵаара изныкымкәа ишазыгьежьхо. Анаҩс аиԥылара мҩаԥысуан ажурналистцәа аламырхәӡакәа. Елана Лашәриа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа дырҭааит Аҟәа араион Ешыра ақыҭа. Араҟа имаҷым анхацәа рыбзазара зыруадаҩуа апроблемақәа. Дара рхыԥхьаӡараҿы ақыҭамҩа аҭагылазаашьа, ацҳа ҿыцқәа рхҵара, аӡымҩангага аиҭашьақәыргылара. Дара рахьтә иҟоуп уажәы зыӡбара иаҿу. Атәыла ахада иҳәеит егьырҭ азҵаарақәагьы рҭыԥ шықәҵахо. Еиҭалҳәоит Альбина Жьиԥҳа. Аладатәи аҩадатәи Ешыра еимаздо ари ацҳа аҵак ду амоуп ақыҭа ауааԥсыра рзы. Арантәи ауп дара иаадрыхуа ауҭраҭыхи иҭаргыло ашәыри аҭиразы ишырго. Ҩ-қыҭак еимаздо ацҳа акыр шықәса ахьахыҵуаз аҟынтә иажәит. Амашьынақәа рықәсразы ишәарҭахеит. Абашьҭа мызк ҵуеит Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адҵала араҟа аҳәынҭқарратә наплакы Аԥсны аргылара аусзуҩцәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргоижьҭеи. 200 еиҳауп абра инхо, аладагьы аҩадагьы. Абри амандаринақәа анырҟәшәалакгьы, абри ацҳа амашьынақәа узықәлаӡомызт. Баша напыла абас атачкала абра аҳәазара иаҿын. Абра аибашьраан нас атанкқәагьы еиқәсуан, идырҵысит, иҵысит адгьыл. Иушәырахт, ашықәсгьы амоуп, аиашазы, 75 шықәсазы идыргылоз цҳауп, аха адгьыл хәыҷ-хәыҷы иҿыппны ицоит, ишыҟоу жәбоит. Нас аҳәара ҟаҳҵеит, абас, абас, нас, ауаа, нас ашәыррагьы зегьы злымҩарго, амҩаду иазааигәоуп азаҳа, зегьы рыстәоуп излахало. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дазҵаауан аусурақәа рымҩаԥысшьа. Иахьазы аргылаҩцәа ашьаҟақәа рҭәарҭаразы аусурақәа ирҿуп, иаарласны ихдыркәшоит, анаҩс ацҳа ахаҭа хҵахоит. Аҟәа араион ахада Беслан Аҩӡба атәыла ахада изеиҭеиҳәеит, ақыҭаҿы аӡымҩангагақәа рышьҭаҵаразы аусурақәа шцо, џьара-џьара амҩақәагьы ҟаҵоуп. Атәыла ахада иҳәеит аҳәынҭқарра иалшо зегь шыҟанаҵо анхацәа ирԥыло ауадаҩрақәа раԥыхразы. Зехьынџьара ақыҭацыԥхьаӡа иахьа Аԥсынра ирымоу апроблемақәа, абрагьы абри апроблемақәа ыҟоуп. Ацҳақәа роума, амҩақәа роума, уажәы абри ацҳа ҳахьзыдгылоу акыр аамҭа ақыҭауаа ргәаҟуан, иахьа абри аус анагӡара иаҿуп, сгәы иаанагоит, абра дара ишырҳәаз еиԥш аусуцәа мызкы аҩныҵҟала иҟаҵаны иалгап, нас иара егьи амҩагьы араҟа аиҭакрақәа иҟаз иабзоураны хәыҷӡак аҭагылазаашьа еиӷьхеит, аӡымҩангагагьы аҟаҵара иаҿуп, шәарҭ ижәбоит, убригь иаарласны иҟаҵаны ироур, сгәы иаанагоит, зҵаарақәак ҳаӡбеит ҳәа ҳҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауп. Анаҩс Аԥсны Ахада ирбан Аладатәи Ешыраҿы аԥхын изныкымкәа иҟалаз амшцәгьақәа ирыхҟьаны амҩаду иаҭаз аԥхасҭа. Араҟа илеиуаз аҩар ӷәӷәа амҩа ацнаӡәӡәааит, амашьынақәа ныҟәартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟамызт. Аҭыԥантәи ауааԥсыра рымчала амҩаду маҷк иацхрааит, аха уи азхом, араҟа имҩаԥгатәуп зымҽхак ҭбаау аусурақәа. Мҩаԥсаны иҟан, абра ҳҭакны ҳаман. Иҟоуп убыс агәараҭа, инаскьаган абра иаҳа. Ауаҩԥсы аҩныҟа мҿы изнагуам, ҽаҩра изҭыгуам, аџьармыкьахь дызцом, убыс аҭагылазаашьа ахьыҟоу аҭыԥгьы ҳамоуп иахьа абра. Аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны аҟәарахьчара аиҳабы Константин Ҭарба Аԥсны Ахада изеиҭеиҳәеит ари аҭыԥ аҿы имҩаԥгатәу аусурақәа ртәы. Грунт пластами идёт, набор набивных сваев, две опоры сделать и эстакаду из лёгких металлических конструкций здесь. Но всё равно под этой, как говорится, эстакадой нужно будет всё время чистить. Оно будет наносить. Да, конечно. Тем более, если у вас опоры будут стоять, они всё равно будут. Да, они будут на сваях, на это мы делали расчёт больше. Анаҩс Рауль Ҳаџьымба даҭааит Ешыратәи актәи абжьаратә школ. Араҟа иахьазы аҵара рҵоит 18-ҩык аҵаҩцәа. Ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара даара имаҷуп. Уи зыхҟьазгьы аҵаҩцәа ақалақьтә школқәа рахь иахьиасуа ауп. Аԥсны Ахада ашколтә уадақәа дрыҩналаны рҭагылазаашьа гәеиҭеит, иара ирбан аспортзалгьы. Араҟа дашьмахьҭа ԥҽыз аҟнытә аҵаҩцәа хәмарыртә еиԥш аҭагылазаашьа рымам. Ашкол аиҳабы илҳәеит араҟа аҵаҩцәа рнаҩсгьы аҿар раамҭа ахьырхыргоз ҭыԥ заҵәны ишыҟаз. Рауль Ҳаџьымба Аҟәа араион ахада инапы ианиҵеит адашьма аԥсахразы аусурақәа хацдыркырц. Аԥсны Ахада иҳәеит Ешыра ақыҭан иҟоу ахш-школк ҭыԥк аҿы реидкылара ахәҭаны ишиԥхьаӡо. Альбина Жьыԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи ақалақьтә еизара адепутатцәа иахьатәи реизараҟны ирзыӡырҩит аҵарадырреи акультуреи русбарҭақәа рнапхгаҩцәа раҳасабырбақәа. Иазгәаҭан аҵараусбарҭа ишаҵанакуа ахәыҷбаҳчақәа 13-и азеиԥш ҵарадырратә школқәа 14-и. Акультура аусбарҭа еиднакылоит ахәыҷтәы музыкатә школа, аҟазара, Аҟәатәи ашкол, ахәыҷтәы сахьаркыратә школ уҳәа егьырҭ аҵараиурҭақәагьы. Аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа адепутатцәа инарҭбааны ирзеиҭарҳәеит рнапы злаку аус аиҿкаашьа, шаҟаҩ аҵаҩцәа аҵара рҵо, ҭагылазаашьақәас ирзаԥҵоу, аҵара апроцесс арҵаҩцәа ианымҩаԥырго, Аԥсны анҭыҵ акультура ҵаралашаратә усбарҭақәеи дареи еимадарас ирымоу. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ақыҭанхамҩатә аалыҵ аԥхасҭа азыҟарҵоит аптәы ҳәа изышьҭоу ахәаҷа. Дара рхыԥхьаӡара маҷым Аԥснытәи анхамҩақәа рҟны, еиҳаракгьы ареспублика мрагыларахьтәи араион аҿы. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа Фатима Гергиаԥҳаи Беслан Џьынџьали Гәылрыԥшь араион аҟынтә апрограмма иаздырхиаз анҵамҭа ҷыда. Аԥсны аҩныҵҟа аптәы ахы цәырнаго иалагеит маи мзазы. Урҭ усҟан рхыԥхьаӡара рацәамызт, ақыҭанхамҩа ааха рнаҭартә иҟамызт. Аха урҭ есааира рҽеидыркыло ианалага, иназықәтәаз аҵла иаҿоу аҽаҩра зегьы иалоу ахаара алырхуан. Уи иахҟьаны аҵла иаҿаз ашәыр каԥсон. Амандарина, ахәырма, аҵәа, алаҳа, аџьықәреи уҳәа ирацәоуп ари афҩыргара аԥхасҭа знаҭаз. Ауҭраҭыхқәа ракәзар, аганахь иааннамыжьит, ажәакала, аптәы зхьысыз зегьы ааха рнаҭоит. Ҳҭыхратә гәыԥ рҭааит Гәылрыԥшь араион аҿы иҟоу ақыҭанхамҩатә институт иаҵанакуа абаҳчақәа. Араҟа иумбарц залшом амандарина иаҿоу ахәҭак афҩгара ианаҭаз аԥхасҭа иахҟьаны иҿабганы ҵаҟа ишкаԥсо. Анаукатә ҭҵааратә институт анаука аганахьала аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Фиодор Ҭарба иҳәоит, ас еиԥш ахәаҷамаҷақәа рхыԥхьаӡара рацәаны ирымбеижьҭеи акыр шааҵуа. Уи иахҟьеит ҳәа рыԥхьаӡоит аптқәа Урыстәылантәи Аԥсныҟа иахьааз. Ари ҳамбаӡакәан, иааины иԥыруан, егьиуан, аха асҵәҟьа амандарина бжьнахуеит, ашәыр бжьнахуеит ҳәа ҳгәы иаанагаӡомызт, избанзар из клоповых иҟаӡам Аԥсны абас ибжьнахыртә. Абыржә абра еигәарлеит. Ҳара ҳазлахәаԥшуала, миграциа ҳасабала иааит ҳәоуп ҳгәы ишаанаго. Избанзар, зехьынџьара иҟаӡам. Избан убри амиграциа ҳәа сзашьҭоу? Шәача ҵыԥх иҟан ирацәаны. Тәыла бганы иҟан уа. Сынтәа иҟаӡам. Уи иаанагои, инаскьоит, ицоит. Абри асаранча, абри иаҩызоуп ҳәоуп ҳгәы ишаанаго. Фиодор Ҭарба иҳәоит, афҩгарақәа наукала ишҭырҵааз, уажәшьҭа аус злоу дара рықәыхра ауп, уи азы амҩақәа рыԥшаахьеит. Уажә ааԥын нахыс ҳашьҭалоит абри анцәырҵуа. Абӷьы иаҵалоит хыхь ҵаҟа, абрагь иалнацәцәаауеит. Убысҟан убри аныҟоу, амҵәыжәҩақәа иоуаанӡа убри аныҟалаҵа ҳаԥхьа уажәы даара ҳазкылԥшны ҳашьҭаԥшроуп. Абри убри аныҟала, убысҟан ахәшә анақәуҭәа уи зԥырӡом, контактный ядохимикатгьы иашьуеит. Агьыс ианԥыры нахыс ашьра цәгьахоит. Вот, убри амомент ҳкыр ҳҭахуп, убри амомент аанкылан аԥхьатәи ҳашьуеит, нас аҩбатәи апоколение аныҟало ҳдыруеит, уи ҳшьуеит, абас ҳаиааиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари абаҳча уаналсуа, ана-ара акәымзар аптәы убаӡом, рҽыԥхьаркуеит, ааха зырҭаз ашәыр каԥсоуп. Абри ианацҳалак, адәны амоуп ақьышә, хәхәаӡа иҟоуп, ақьышә алаҵаны иҟанаҵо ҳзеилымкаац, икаԥсаз каԥсеит, икаԥсеижьҭеигьы акыр ҵуеит, аԥхьа икаԥсақәаз зегь баахьеит, агьи иацкаԥсо иаауеит. Уажә абри иааҩежьхаз икаԥсо, абас иҿшәо. Заа иҩежьхеит, даҽакы уҳәози, иарҩежьт заа. Ибжьнахт. Иазгәаҭатәуп афҩгара аџьықәреигьы ааха анаҭар шалшоз, аха џьара-џьара еиқәхеит. Ари ибжьнамхӡеит, аригьы бжьыхӡам. Аха изықәшәаз ибжьнахит. Изықәшәаз. Ҩ-лапҟьак алапҟьа заманақәа аҿоуп ари иаҳбац аџьықәреи. Аха ианақәшәа, убри ауп иҟанаҵо. Арахь иаӷралоит, егьиуеит ҳәа ирҳәо уи, иаӷраланы абра иқәтәоит, абра ианықәтәалак афҩы цоит уахь акәымзар, уахь иаӷралаӡом. Ахәырма аингалара аамҭа ҳҭагылоуп. Ҳара ҳазҭааз абаҳчаҿы 400 шьаҭа инарзынаԥшуа ахәырма шыҟоугьы, иҟалаанӡа аптқәа ахьақәтәаз иахҟьаны уажәы амахәқәа бӷьыцкгьы аҿам. Аҽаҩра нагӡаны иаазышьҭуа баҳчоуп. Ааи, ишгылоу. Абри ҟазҵеи? Цырак аҿаӡам, абри аҿы асы иаҿан. Афыҩгара иаагәарлан инеины инақәтәеит, илкыдыҩрны ицеит, абӷьгьы каԥсеит, ахаҭагьы каԥсеит. Уажәшьҭа Ара ахәшәтәра знык, ани, ахәшәтәра иалагаанӡа, апытра иалагаанӡа знык ирхәышәтәуеит, ахәырмагьы атамагьы усоуп. Ари акагьы аҭахӡам, знык иухәышәтәит, абӷьы аацәырҵит, абӷьы џьарџьаруа иҟоуп. Абӷьы ҟанаҵы, аурагьы ыҟоуп. Иара убас ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит агрофирма Софиа. Ара ирааӡоит рхыԥхьаӡара маҷымкәа цитрустә шәырқәа. Араҟа аптәы ирызцәырнагаз ауадаҩрақәагь маҷмызт, аха амандарина ахәышәтәра ианалага, ахьшәашәарақәагьы аныҟала, аптәқәа рхыԥхьаӡара маҷхеит. Убри аҟынтә амандарина ашьапқәа ԥхасҭа маҷны ироуит. Гәылрыԥшь араион Мясниково ақыҭаҿы инхо ауааԥсыра ирҳәоит сынтәа раарыхра аҟынтәи аҽаҩра шырмоуз атәы. Фасоли не было, перца не было, ничего не было в огороде. Дней 15 пройдёт, опять появляются они. Так что они не погибают. Ашәырхқәа рахьтә аптәы макьана изкьымсыц ҳәа иԥхьаӡоуп афеихои акиви. Аптәы иахылҵуа афҩы акәымзар, ауаҩы игәабзиара иаԥырхагам. Уажәы аӡын дара аҽыҵәахразы ауадақәеи аҩнқәеи рыҩналоит. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» аԥшьбатәи аномер. Апоезиа аҟәшаҿы икьыԥхьуп еицырдыруа аԥсуа поет Мушьни Миқаиа ибаллада «Анаур». Иара убасгьы Заур Кәарҷиа, Дмитри Габелиа, Џьамбул Инџьгьеи, Абзагә Аҟалӷьбеи, Заур Гындиеи, Иван Миқаиеи ражәеинраалақәа. Апроза аҟәшаҿы иануп Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа иажәабжь ҿыц «Жәлар рылахь», Џьума Аҳәба иавтобиографиатә жәабжьқәа, Владимир Басариа иажәабжьқәа. Ажурнал уажәтәи аҭыжьымҭаҿы иалагеит Дырмит Гәлиа ихьыӡ зху аҳәынҭқарратә премиа азы иқәыргылоу аҩымҭақәа рыхцәажәара. Ажурнал аҿы икьыԥхьуп Руслан Қапбеи, Арда Ашәбеи, Инна Ҳаџьымԥҳаи рыстатиақәа. Урҭ рызкуп Владимир Занҭариеи Вахтанг Аԥҳазоуи. «Алашара» уажәтәи аномер аҟны убасгьы икьыԥхьуп Валентин Коӷониа, Гәында Сақаниа, Дифа Габлиаԥҳаи, Анатоли Лагәлааи, Сариа Амҷԥҳаи, Алхас Чхамалиеи уҳәа убас ирацәаҩны авторцәа рҩымҭақәа. «Алашара» аԥшьбатәи аномер иаарласны инагахоит Аԥсны араионқәа зегь рышҟа. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, уаҵәы амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, ҽынла 21 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥшаласра маншәалоуп, 5-7 метр рҟынӡа инаӡоит, аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 6 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 6 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом, Лаҭа уахынла 7 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 11, ҽынла 19 градус. Тҟәарчал уахынла 8 градус, ҽынла 16 градус ыҟоуп. Очамчыра уахынла 11, ҽынла 19 градус, Гәылрыԥшь уахынла 11, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 11, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда уахынла 11, ҽынла 19 градус ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 12, ҽынла 20 градус, Афон Ҿыц уахынла 13, ҽынла 21 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 12, ҽынла 20 градус, амшын азы аҟәандара 20 градус ыҟоуп. Згәабзиара уашәшәыроу шәхы шәааҵклаԥшла, аманшәалара шәыцыз. Абри ауп иахьазы, уаҵәтәи ҳаиқәшәара аҟынӡа. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.